Ṃokta. Enaaj pido. Eṃōj bōk jimattan. Enaaj naan ṃōn. Aolep ajri ba, happy birthday, Jeremiah. Yep. Happy birthday. Eṃōj ṇe, ereṇe, yep. Happy birthday. Ejjab, ewe, letok kabbokbok aolep ñan ajri. Happy Ekwe lewōj kaṃṃoolol eok ilo iien in bwe jeraaṃṃan, Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Koṃṃool tata.